ofyn wrth i ni wneud ar ei oleuni yr ysbryd glân ddod ac ar iddo fo ddatguddio dyfnion bethau Duw i ni ac egluro i ni'r enw mawr ac wneud yn heneidiau meirw yn fyw. Gwaith mawr am oleuni'r ysbryd glân yn gallu cyflawni hynny i gyd. 572. Wel, Robin, dwi'n gofyn i chdi ddod ymlaen oherwydd wyt ti wedi bod yn brysur yn trefnu ag ati lawer o'r gwaith sydd wedi digwydd yn y fan yma. Se ti'n deithio ni'n byr beth sydd wedi digwydd yma dros yr blynyddoedd dwytha? Iawn, oce. Mae'r adeilad yma dros 160 mlynedd oed ac mae'n dechrau dangos i oedran. Llawer o graciau, mae'r to, y gwegian rhywfaint. So, da ni wedi cael dipyn o waith i trio i atgyweirio fo ac i ddod â fo yn ôl i fel fedra ni eistedd yma weddol saff a gwybod na does na ddim byd yn ddisgyn ar ein penna ni. So, dechrau efo'r nenfwd. Oedden ni'n ffeindio bod y nenfwd, y gwegian, ac so byddwn ni draw yn y loft, ar lle mae'r y distiau, y beams ac yn y blaen, checio fo heini, a ffeindio allan bod nhw wedi symud dipyn o amser ers camel wedi cael ei adeiladu lle cyntaf. Byddwn ni gwmni structural engineers yma i sbio ar y beams, ac maen nhw'n cadarnhau bod nhw wedi symud a bod y to di gwegian rhywbeth tebyg i 2 fodfadd, yn enwedig yn yr ardal acw. Ac dyna rheswm pan bod y ceiling yn cracio lle. So, be rhaid i ni wneud oedd, fedra ni ddim symud y ceiling yn ôl i fyny, a mae hynna'n amhosib. So, di wneud lot mwy o ddifrod, so ni'n trio gwneud beth fel yna. So, be ddachon ni gwneud yn siŵr oedd y ceiling ddim yn mynd i'n gwaith, os ydych chi, ac yn gwneud siŵr oedd ddim yn mynd i symud i mwy. So mi roeddwn ni platia dyr bob ochr i'r joints, yr egwytha,
sef yn yr ardal yna, ac a boltio nhw fewn. So, i wneud y siŵr a dydy o ddim yn symud i mwy. So, ond oedd yn golygu bod yna lot o waith trwsio'r y plaster. A mae'r plaster wrth gwrs yn hen, mae'n be o'n alw yn lath yn plaster, dwi'n meddwl. Fatha coed ydi gymysgu efo lime plaster, lime-based plaster. Dwi'n yn gwneud hynna heddiw. Mae'r grefft yna bron iawn wedi gorffan. So, gathon ni dipyn o drafferth i gael rhywun yn y lle cyntaf, ond gathon ni cael rhywun. So, rhaid gosod sgaffoldiau ar hyd fama, ag ar hyd fama, a hefyd oedd y graciau yn y wal yma hefyd. So, da ni wedi llwyddo i drwsio hyn i gyd, oedd y cyfan yn costio 9,600 i drwsio'r nenfwd ar beams yn y loft. A wedyn, wrth gwrs, fel da chi'n gwybod, oedd y cyflwr y ffenestri yma, yn enwedig o'r ochr yma, yn ddrwg iawn. Wedi cael y tywydd, lot gwaith na ochr yma. Mae'r haul yn cracio'r paent, wedyn mae'r dŵr yn mynd i fewn trwy'r cracks, a wedyn mae'n pydru'r pren yn y blaen. Hefyd, gan bod y capel yn Grade 2 listed, Grade 2 star listed, chwch chi'n just tynnu ffenestri a rhoi ffenestri newydd. Mae rhaid i chi drwsio nhw. A felly bydd rhaid i ni, gathon ni gwmni lleol yn trwsio y deg yma a hwnna'n ddrwg iawn, actually. So, rhaid, da chi'n gweld bod y sgaffoldiau, maen nhw'n dod lawr, oedd wedi dechrau dod lawr dydd Gwener, so maen nhw off i ffwr erbyn diwedd wrthnos yma. So oedd hwnna, y cost o hynna a peintio wedyn yn dod i 17,000 o bunna. So rhwng y cwbl lot, oedd y cyfanswm y costau o gwmpas 28,500. Ac fel ydych chi'n gwybod, da ni wedi athori at yr aelodau i ofyn am gyfraniad i helpu dalu am y costau yma. Ac a dweud y gwir, mae bobl wedi bod yn hael iawn, chwarae teg. Ac da ni meddwl fydda ni medru talu am y pethau yma. Dyna'r cwbl, really. So, mae'r gwaith, fel o'n i'n dweud, pretty much wedi gorffan rwan. Just isio twtio i fyny. Da ni eisiau gosod yr chandelier i fyny yn ei hôl. Hwnna'n stori arall. Ond, mae'r pethau yn mynd yn ei ffordd yn iawn. Da iawn. Diolch yn fawr, Robin, ac am rannu hefo ni. Felly bod chi'n gwerthfawrogi bod ni'n cael dall beth sydd wedi digwydd, a'r gwaith mawr sydd wedi bod yn mynd i mewn i'r cyfan i gyd. Diolch yn fawr iawn, Robin. Ac mae'r lle rwan yn barod i'w ddefnyddio ac eisiau cael ei ddefnyddio. Mae'r lle'n sownd mwyn i ddefnyddio ac i'w addasu ymhellach yn ôl y galw a sut y gwelwn ni yn dda. Mi ddarllenwn ni sawl gyfarwydd efo'n gilydd, os gawn ni sawl 46 i fyny, Hywyn. A chofio am yr un sydd yn y nerth i ni, yr un sydd yn rhoi pwrpas i bob peth. Yr un yma'r lle yma, yn bodoli ar ei fwyn ac ar dwyn gogoniant i'w enw, yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Gallwch chi weld y sgrin, ac wrth gwrs wrth i ni weld y sgrin, dyn ni rhoi diolch i ymddiriedolaeth Banteledwen sydd wedi prynu sgrin i ni, ac sydd wedi rhoi grant i ni, neu mi fydd yn dod yn y man a llawer o'r dechnoleg yma wedi'w gael drwy Gymorth yr Eneddiaeth a ymddiriedolaeth Banteledwen. A dyn ni'n llawenhau bod pawb yn gallu ymuno os ydyn nhw'n teimlo na allan nhw ddod efo ni yn y capel ac yn y cnawd yma, o bosib ymuno drwy Zoom hefyd. Yn ni ddarllen y salm ac yna mi gliwn ni o'r Testament Newydd, mi ddal Morfydd yn blaen wedi hyn. Efo'n gilydd. Y mae Duw yn noddfa ac yn nerth i ni,
yn gymorth harod mewn cyfymder. Felly, ni dofnwn i'r ddaear symud ac i'r mynyddoedd disgyn I ganol y môr, i'r dyfroedd ryddo a therfysgu, ac i'r mynyddoedd ysgwyd gan ei hymchwyd. Mae afon a'i ffrydiau'n llawenhau dinas Duw, preswylfa sanctaidd y goruchaf. Mae Duw yn ei chanol, nid ysgogir hi. Cynorthwya Duw hi ar doriad dydd. Mae'r cenhedloedd yn terfysgu a'r teyrnasoedd yn gwegian, pan bwyd ef ei lais todda'r ddaear. Mae arglwydd y lluoedd gyda ni, Duw Jacob yn gair I ni. Dewch I weld gweithredoedd yr arglwydd, fel y dygodd ddifrod ar y ddaear. Gwna'i ryfeloedd beidio drwy'r holl ddaear, drychia'r bwa, tir y waywffon, a llosgi'r darian a thân. Ymlodyddwch a ddeallwch mae'n fi sydd Dduw, yn ddyrchafedig ymysg y cenhedloedd, yn ddyrchafedig ar y ddaear. Mae arglwydd y lluoedd gyda ni, Duw Jacob yn gair I ni. Chymawr. A Morfydd, sbysach chi mlaen. Gweddi Paul at yr Effesiaid. Am hynny, o pryd y gwelais, am hynny, o pryd y clywais am y ffydd sydd gedrych yn yr arglwydd Iesu, ac am eich cariad tuag at yr holl saint, nid wyf fi wedi peidio diolch amdanoch, gan eich galw I gof yn fy ngweddi. Am gweddi yw, ar I ddilyn arglwydd Iesu Grist, tad y gogoniant, roi I chwi neu adnewyddiad ohono ef, yr ysbryd sy'n rhoi doethineb a datguddiad. Bydded iddo oleuo llygaid eich deall, a'ch dwy'n I wybod beth yw'r gobaith sydd ymhlug yn ei alwad. Beth yw'r cyfoeth y gogoniant sydd o'i gael yn resifeddiaeth, y mae e'n rhoi I chwi ymhlith y saint. A beth yw aruthrol fawredd y gallu sydd ganddo yn plaid ni sy'n credu. Y grymister hwnnw a gyflawnodd yng Nghrymeined yn Crist pan gyfododd ef fod I wrth y meirw, a osod I eistedd ar oedd y heilaw yn y folion leoedd. Ymhell yw claw pob tywysogaeth, ac awdurdod a gallu ac aglwyddiaeth. A phob teitl a geir, nid yn unig yn yr oes bresennol, ond hefyd yn yr oes sydd I ddod. Daros dyngodd Duw bob peth dan ei draed ef, a rhoddodd ef yn ben a'r bopeth i'r eglwys. Yr eglwys hon yw ei gorffedd, a chyflawniad yr hwn sy'n cael ei gyflawni ym mhob peth a thrwy bob peth. Diolch I Morfydd am ddarllen gweddi fawr Paul dros yr Effesiaid yn y fan yna. Drosto ninna hefyd mae weddi gyffredinol yn weddi fawr ac am bethau mawr, ac mi wnawn ni ddadbacio ryw chydig bach ar y weddi yna yn y man. Ond oeddwn ni'n gofyn, mae llawer, rhai o'n haelodau hynna ni, mae ddewch I mi ddeud, ar y sgrin heddiw yma, bore yma, ac oeddwn ni'n gofyn I Eirlys, be ganwn ni dwch ar gyfer y gwasanaeth yma ni'n nôl yn y capel. A dyma hi roed yr emyn yma
I ni, na foed cydweithwyr Duw 608, beth yn ei gwaith yn drist, wrth ddwy'n y meini byw, yw dodi yn hemel Crist. Llawenydd sydd, llawenydd fydd i bawb sy'n gweithio yng ngolau ffydd. Mae'r gweithwyr gorau'r neb yn marw neu gwaith, ond eraill dawn eu lle, ar hyd yr oesoedd maith a ffyddlon i'w addewid fri, yw'r hwn a fu'n sylfaenir tu. Mae'r Iesu eto'n byw, a'r gwaith sydd dan ei law, ar gyfer gweithwyr Duw, mae bendith oesau ddaw, llawenydd mawr, ynghyd â gawn rhyw ddydd wrth weld y tŷ yn llawn, a dal gafel yn y llawnder yna, sydd i ddod ar yn cyferni, a'r llawenydd sydd i ni yng nghwmni yn gilydd ar arglwydd. 608. Wrth i ni ddod i weddio bore yma, mae llawer o bethau ar meddwl ni ac yn calonau ni ac yn baich arno ni i fod i dwyn mewn gweddi at yr arglwydd. Dyn ni hefyd yn llawenhau bod yna ddau yma sydd ddim wedi bod yma o'r blaen. Oes? Mae yna ddau a llyn yn y fan acw, mae bach Catrina Cori, sgyn dawel ac yn braf. Mae Mari yn y fan yma, merch bach, Rodrin a Chloe, a dyn ni'n llawenhau yn dydyn, yn eu cwmni nhw o'r newydd yn y plith ni. Yn diolch bod symudiad Catrina Cori wedi a'r teulu Cerys wedi mynd yn dda hefyd dros y penwythnos ac cael ei glywed genoch chi yn y man ar ôl i chi setlo lawr a bwrw mewn i canol ni yn yr ardal yma. A dyn ni yn gweddio bendith ar eich presenoldeb, eich cwmni chi yma yn y plith ni. Wch chi ni weddio. Dduw ein tad, dyn ni'n diolch i ti am bob llawenydd sydd yn golygu gallwn ni droi atat ti mewn gweddi. Diolch i ti arglwydd am bopeth sydd yn cymell ni atat ti dy hun. A dyn ni'n diolch i ti gyfod sy'n llon pob lle yn bresennol ym mhob man. Gallwn ni droi atat ti lle bynnag yr ydyn ni arglwydd. A'r rhoi clod a maw i chi. Ond diolch i ti am y lle yma sydd ar yn cyfer ni roi clod a maw i chi ac i ni ddefnyddio arglwydd hyrwyddo dy deyrnas i dy hun yn yr ardal ar dro hon. Dyn ni'n diolch i ti bod gennym ni adnoddau i'w defnyddio. Yn diolch i ti o dad bod chi ni wedi'w gadael ar yn cyfer ni a bod gofal di drosto ni eto arglwydd yn cynnal ni.
A dyn ni'n gofyn i ti yn deffro ni ac agor yn llygaid ni ar drwydd i heriau oes newydd sydd yn agor ar yn cyfer ni. Agor yn llygaid i'r cyfleon sydd ar yn cyfer ni, agor yn llygaid i'r grymuster yna sydd o'n plaid ni, ac i'r goleuni wrth i ni, y goleuni dysbryd, wrth i ni geisio darweiniad a beth i'w wneud ynglyn â gwaith yr eglwys a gwaith hyrwyddo defennydd yn y plith ni yma yn Sir Fflint, sy'n heb yr Wyddgrug, plith y Cymru Cymraeg sydd yn yr ardal yma ar drwydd. A dyn ni'n diolch i ti am y cydweithwyr yna rwy ti'n ei roi yn gwmni ni. Gan hynny o beth, dyn ni'n diolch i ti dy fod ti wedi dod â Catrin a Cori a Ceris allan yma i'r Wyddgrug yn saff y penwythnos hwn, a dyn ni'n gofyn i ti arwain o'i blaenau nhw, ac i ti'n helpu ni i lapio yn ein cariad amdano, ac i ti'n cynnal nhw yn dy ras tragwyddol hael a charedig ti'n hun ar drwydd. Dyn ni'n cyflwyno felly yn gwaith i chi, gan ofyn i chdi arwain o'n blaenau yn bendithio ynddo fo. Ac o'r llygaid ni arwain iddo fo. Yn gwybod bod hi'n anodd ar lawer iawn o bobl yn cyfnod yma. Yn gwybod bod yna anghenion lawer yn ein plith ni ar drwydd ac o'n gwmpas ni. Rhai sydd wedi ffoi yma i'r ardal hon, ac wedi gorfod gadael popeth ar ôl o amryw wedyn gan gynnwys Wcrain, Syria, Affganistan. O dad, dyn ni'n gofyn i ti'n helpu ni i fod yn groeso ac i fod yn geledd iddyn nhw. Cadwydd da, dyn ni'n meddwl am yr rhai sydd yn ei chael ei anodd ar hyn o bryd ac yn poeni am beth o ddaw o ran costau byw ac ati. A'r holl bwysau ar deuluoedd. Yn gofyn i chdi adwydd, helpu ni wneud allan ni, ac i fod yna ar gyfer rhai sydd mewn angen. Diolch i ti arglwydd am bopeth sydd gennym ni i'w rannu, ac i fod yn ddiolchgar amdano. A dyn ni'n gofyn i ti'n gwneud ni yn hael fel ti'n hynny. O arglwydd, dyn ni'n cyflwyno'n byd i chdi, yn wyneb i doriadau a'i anghenion i gyd, a'r effeithiau sydd arno fo. Effeithiau'n byriau am pechod yn hunain arglwydd. Wedi chwyddo ac yn cael ei le ac yn dinistrio bywydau pobl arglwydd a theuluoedd yn chwalu cymunedau. Wrth i ryfel fod a'i sŵn yn ein tiroedd ni, a'i effeithiau o'n cwmpas ni. Wrth i sychder, wrth i lifogydd, wrth i bethau sydd yn anghyffredin arglwydd, fod yn dinistrio bywydau pobl. Dyn ni arglwydd yn codi'n dwylo ata ti, yn chafu'n llef ata ti, gan wybod bod gen ti ofal am dy bobl, gan wybod dy fod ti'n ddiw mawr at ragwyddol, dy fod ti'n arglwydd yr arglwyddi ac yn brenin hunaeth, a fod popeth yn dy law. A dy fod ti'n llenwi popeth, ac isio llenwi popeth, a thras a thgariad dy hun. Bydde di defennu o ddod i'n byd, bydde di ti'n grygarhau wrtho ni, tywall bendith dysbryd, bendithiau rhai sydd yn cyhoeddi tangnefedd a gras, ac yn cyhoeddi gariad i Neges i Grys, yn dwy'n pobl ata ti arglwydd. Ni'n gofyn ar yr hyn oll sydd yn oleuni ac i wedi'i roi gen i ti yn eich awdwriaeth ac i wella'r byd yma, gael ei le yn y plith ni ac yn y byd ni cyfnod anodd yma. Ac yn gofyn y cyfan yn enw Iesu Grist, rydyn arroddodd batrwm y wedi, wrth i ni gydweddio'r batrwm yna wedi'r adros. Ein tad, yr hwn wyt sy'n newydd, sancteiliad newydd, deled dy ddeyrnas, gwneler dylchus, felly sy'n neb, felly ar y ddeir hefyd. Nylwn ni heddiw yn barad yn ymwneud, a maddau ni yn leddion.
Yr yma fydd yna i'n ddedwyr, ac na cyflwyni brofedigaeth. Eithyr gwared mir a drwg, gan ei seiddo tiwdeyrnas, a'r nerth a'r gyflwyniad, yn oes ysbryd. Amen. Ac mi ganw ni eto, ni'n falch o gael canu efo'n gilydd 195. Nemyn sydd yn sôn am yr un sydd yn llenwi ac yn gwneud pob peth yn llawn ac yn rhoi llawnder i nina hefyd. I ganw ni Glenys y bennill gyntaf ar ola yn y fan yma o emyn 195. Io'r anfeidrol yn dy gwmni. Daw gorfoledd i ni'n llawn, ac io'r anfeidrol yn dy gwmni, daw tragwyddol ataf i. Bennill gyntaf ar ola, 195. Dyna ni, dewch i mewn i'w byrth a diolch ac i'w gynteddau a mawl. Diolchwch iddo. Bendithiwch ei enw sydd ar yr arwydd y tu allan i'r adeilad yma. Yn gosod y nod be mae'r lle yn da i ddwyn gogoniant i'r arglwydd ei hun, i'r arglwydd Iesu Grist. Mi glywson ni ddarllen gweddi. Gweddi fawr Paul dros yr Effesiaid, dros bawb oedd yn mynd i gael copi o'r llythyr yna, dros Donina hefyd sydd yn clywed y geiriau yna heddiw yn 2022. Ac mae hi'n weddi fawr, ond y gyntaf oll, mae hi'n weddi o ddiolch. Dwi'n yn gwybod am be fyddwch chi'n diolch, ac yn gobeithio byddwch chi'n diolch yn aml, pobl ddiolchgar dylen ni fod, ac mae hi'n fis Hydref yn dymor y diolchgarwch, ac mae gennon ni lawer i fod yn ddiolchgar ohono fo eto. Llwn ni ddechrau'r rhestru, ac mi fydde'r rhestr yn mynd yn un faith iawn. Ond mae Paul yn y fan yma yn diolch yn benna, yn diolch am yr rheini sydd yn derbyn y llythyr, yn diolch am yr eglwys yn Effesus, yn diolch am yr rhai sydd wedi dod i ffydd ac wedi derbyn ffydd ac yn wrthrychau, yn rhai sydd wedi derbyn gras Duw.
Mae o'n diolch amdanyn nhw i gyd. Ar ôl bendithio Duw a'r rhestru'r holl bendithion sydd gennym ni yng Nghrist, a mae o yn dweud ni dwi wedi peidio a diolch amdanoch gan eich galw i gof yn fy ngweddiau. Mae diolch amdanyn nhw i gyd hefo'i gilydd. Ac ydyn ni'n meddwl diolch am yn gilydd. Faint o weithiau ydyn ni'n diolch am yn gilydd. Diolch am gwmni'n gilydd yw'r Saint Sobor, heb gwmni'n gilydd. A dyn ni'n gwybod sut yma hi'n gallu bod pan ydyn ni'n amddifad o gwmni'n gilydd. Paul yn diolch am gwmni'r rhain. Ac yn diolch nid amdanyn nhw yn gymaint a pwy ydyn nhw, ond am yr hyn yma Duw wedi wneud yn eu calonau nhw. A'r hyn ydyn nhw trwy ras Duw. Y ffordd yma nhw wedi cael eu casglu at ei gilydd mewn i'r eglwys yma, i mewn i gorff Iesu Grist. Achos mae o'n meddwl, ac mae o'n gwybod, bod gras Duw yn rhywbeth rhyfeddol. Bod yr gras yna yn rhywbeth amazing dros ben. Oherwydd bod o wedi profi'r gras yna dros fo'i hun. Bod o wedi cael ei stopio ar y ffordd i Damascus. A'r oleuni mawr yna wedi tywynnu arno fo. Ac mae o wedi just gorfod rhaid i ddilo i fyny. Ac ildio ei hun i'r arglwydd Iesu Grist. Ac mae o wedi rhoi ei holl ymddiriadaeth a'i holl fywyd i mewn i'r prosiect yma, i'r gwaith yma, sydd gan yr arglwydd Iesu Grist ar ei gyfer o bellach. Mae o'n wrthrych gras ei hun. Felly, mae o'n diolch am waith gras, y mywydau'r rhai o'i gwmpas o. Dyna mae o'n diolch amdano fo. Ac ar ôl diolch am hynny, a mae o'n gweddi fawr drostyn nhw. Ar ôl rhestru'r bendithion sydd i'w cael yn Iesu Grist, pob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd, a mae o'n mynd ati rwan i ofyn am, ti'n ni gael y sgrin nesaf, am oleuni. Ar i oleuni Duw, goleuni ysbryd, lifo ar yr hyn sydd gan Duw ar ei cyfer nhw. Arddyn nhw gael gweld yn iawn a gweld yn llawn beth sydd gan Duw ar ei cyfer nhw. Ddiolchgar iawn. Doli dwytha mwyn i, diolch yn fawr Nan. A ni wedi rhoi ambell i hint, fel y bydd, bobl os ydyn nhw isio anrheg ac yn meddwl, yn gwybod beth maen nhw isio. Un o'r serious lights for serious readers. Nid y mod i'n very serious reader, ond sy'n byd gwaith na golau gwael pan ydych chi'n trio darllen ac yn streinio'ch llygyd. Cael golau iawn ar y geiriau. Bod o yna, a mae o rhyfeddol y gwahaniaeth mae o'n ei wneud. Dwi'n diolch yn fawr iawn am yr rhodd yna. Mae Paul yn gofio am serious lights yn y fan yma. I'r rhai sydd yn serious ynglyn â bendithion Duw, ynglyn â'i ras sef. Bydd o'n goleuo pob peth ar ei cyfer nhw. Oherwydd yng ngoleuni Duw, da ni'n gweld goleuni. Fo ydy'r goleuni tragwyddol. Fo sydd yn gallu rhoi goleuni ar ei air ei hun, ac fo sydd yn gallu goleuo i fendithion ei hun i ni. Ac mae o yn dymuno gwneud hynny trwy ei ysbryd glân. Yr adnodau yna'n atgoffa ni, fel ydym ni wedi cael yn symud o dywyllwch, o'r fod straenio'n llygaid a trio gweld ymhell, ac methu gweld dim byd y gwlad o gaddig dudew yna, mae Eseia'n sôn amdano fo. Ni wedi cael yn symud i oleuni yr arglwydd Iesu Grist, yr un sydd yn oleuni ac yn goleuo ac yn oleuni y byd yn gyfan. A dyn ni wedi cael yn symud yn galw allan o dywyllwch i'w ryfeddol oleuni ef. Ac mae eisiau goleuni i ni gael gweld, i'r rhain gael gweld yn y fan yma, cyfoeth y gogoniant sydd ar gael iddyn nhw yng Nghrist Iesu,
y fath gyfoeth sydd ar gael iddyn nhw, y fath etifeddiaeth sydd ar eu cyfer nhw, ac hefyd y fath nerth sydd yn cael ei roi iddyn nhw. Y nerth mwyaf pwerus yn y bydysawd yn gyfan. Dyn ni wedi sôn yn y fan yma o'r blaen wrth sôn am yr atgyfodiad, so ti'n hel ymlaen un, am yr pwerau nerthol na sydd ar waith yn y byd, pethau sydd yn cynnal pethau at ei gilydd, gravity sy'n golygu bod pob peth yn cael ei dynnu at be bynnag sydd yn fwy na fo'i hun, os di hynny'n unrhyw esboniad ar gravity, dwi ddim yn meddwl i fod o. Pwerau magnetic sydd yn dal pethau ynghyd hefyd, pwerau niwclear, allan ni adael llonydd ein ffisegwyr i sôn am bethau felly, a pwerau dadfeiliad sy'n golygu bod pethau yn disgyn o'r wrth ei gilydd hefyd. Dyna, medden nhw pwerau sydd ar waith yn bydysawd ni. Ond mae Paul yn gofyn am bwer mwy na'r rhain i gyd i fod ar waith y mwyder credinwyr. Ac mae'n gweddio am nerth. Nerth mawr. Nerth mawr, y gallu yna a gododd Iesu o farw yn fyw. Gallu'r atgyfodiad a nerth yr atgyfodiad i fod yn eiddo i'r credinwyr. Mae o yna ar ei cyfer nhw, i gerdded i mewn iddo fo, i ofyn amdano fo, i'w ddefnyddio fo. Ac mi fyddwn ni'n sôn, mi fyddwch chi'n sôn, a pobl yn dweud wrthai, wel, mi ges i nerth i wneud pethau peth. I wneud rhyw orchwel anodd. I fynd i rwle lle oedd hi'n anodd meddwl am fynd. Mi ges i nerth. Ac mae eisiau ni wybod yn does, lle mae'r nerth yna i'w gael. Ac mae o'n dweud mae'r nerth yna yn cael ei pinpointio ar yn cyfer ni. Yn yr arglwydd Iesu Grist ei hun, a mae'n holl nerth ni. Ac ynddo ef mae pob dim yn cael ei gynnal ynghyd a falle, nad oes ddim llawer o amser. Ond, sy'n symud ymlaen, un eto, da ni'n cael yn llenwi'n llawn dop a'r cyflawnder yna o nerth, ac mae eisiau ni gael yn llenwi a'r cyflawnder yna sydd ar gael ar yn cyfer ni, o ras ac o nerth ac o oleuni ar yn cyfer ni. Yr hyn sydd yn llenwi pob peth. Mae Duw yn llon pob lle, presennol yn bob man. Ond yn y fan yma mae Paul yn dweud mai trwy Iesu Grist y mae o'n llenwi pob peth, can cynnal pob peth medda fo mewn man arall, a'i air nerthol. Ydych chi'n teimlo'n llawn? Mae'r babis bach ma'n teimlo'n llawn ar ôl cael ei ffid, ond maen nhw angen ei ffidio wedyn, yn sydyn dros ben, yn ôl fel dwi'n gweld beth bynnag, ond yn ei ddiolchgar bod nhw'n teimlo'n llawn ar hyn o bryd ac yn cysgu. Dyn ni'n angen yn llenwi o hyd ac o hyd efo'r cyflawnder yma o nerth ac o ras sydd ar gael i ni yn yr arglwydd Iesu Grist, mwyn i ni allu cyflawni, allu byw i'r arglwydd a chyflawni pethau rhyfeddol drosto ef, fel y gnaeth. Un mi o farw yn ystod yr wythnos aeth heibio. Un sleid ar ôl hywyn. Falle bod chi'n gyfarwydd ar llyfr yma. Brawd Andrew, fel oedd ei enw cod o. Pan oedd o mewn i wledydd yr bloc dwyreiniol Sofietaidd, mynd efo Beible i'r fan honno. Roedd o'n mynd ac yn mentro mewn ffydd ac yn nerth yr arglwydd, oherwydd y mae'r rhai sydd yn disgwyl wrth yr arglwydd yn adennill ei nerth. Y maent yn rhedeg heb flino cyrhodio heb ddiffygio. Mi ath o gan ddibynnu nid ar ei nerth ei hun o gwbl, mynd efo'i folswagen bach a llond y bwts o Feible a mynd gan weddio wrth fynd heibio pob checkpoints, wrth weddio am gael agoriadau a chael cyfarfod Cristnogion a chael i arwain at eglwysi
ac i fedru rhoi Beiblau iddyn nhw yn Romania, yn yr Undeb Sofietaidd, wedyn mewn gwledydd Moslemaidd. Wedi marw 94 oed yr wythnos diwethaf yma. Wedi cyflawni pethau rhyfeddol a gwirthiol. Herwydd y nerth yma, y mae'r arglwydd yn ei roed i ni. A mae o'n mynd o'n blaenau ni. A mae o yno o'n blaenau ni. A mae o'n llenwi pob peth eisoes. Ac mae am i ni gerdded i mewn i'w nerth ef ei hun. Bydded yn wir i lygaid ein deall cael ei agor i ni sylweddoli cyfoeth y gras, gogoniant a'r etifeddiaeth sydd ar gael i ni yn yr arglwydd Iesu Grist a'r nerth sydd i ni yn ei enw ef bob amser. Amen. Ac wrth i ni ddod at gwrdd y cymun fel hyn, dyn ni'n diolch am y cyflawnder yna sydd yn cael ei rannu hefo ni yn aberth Iesu Grist trosom. Newn ni weddio bendith ar yr elfennau. Mi newn ni ganu ar yn heistedd, mi newn ni ddod ar elfennau yma o'ch cwmpas chi a'i rhoi nhw o'ch blaenau chi, os oes na le i wneud hynny. Ond dewch i ni yn syml fod yn cynnig gair o weddi yn y fan yma. Ac yn ofalus o ofalus. O Dduw ein Tad, diolchwn i ti am oleuni. Diolchwn i ti am nerth ar yn cyfer ni. A diolchwn i ti am dy ras ar waith ynom ni i gyd. Ac fel yr wyt ti'n llenwi'r eglwys ac am lenwi'n bywydau ni na arglwydd, llenwa ni yn awr ath bresenoldeb di dy hun wrth i ni fod yn cymryd o'r bara a'r gwyn, arwyddion o wirionedd tragweddol ac o'r cyflawnder yma o ras sydd ar gael i ni yn yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Mendithia arglwydd yn cymuno â thi ac a'n gilydd, ac boed i ni fod yn ymwybodol a theimlo bendith ddysbryd ni yn ymplith ni arglwydd. Am y gyfynwn y cyfan yn enw Iesu Grist. Amen. Felly, ganwn ni ar ddisgla ddwy bennill o emyn 350 ac 8, ac yna mi ddaw'r elfennau o'ch cwmpas chi, ac mi wnawn ni gyd gymuno wedi hynny. 350.
Dewch i ni atgoffa yn hunain eto o eiriau Paul dderbyniodd ynglyn â sefydlu'r swper a'r coffa hwn. Wrth i ni wneud, mi wnawn ni gymryd o'r bara ac o'r gwyn hefyd. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd Iesu, yr hyn hefyd a draddodais i chwi'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara. Wedi iddo ddiolch. Neu torodd gan ddweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Tewch bawb o'r bara. Yn yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Wnewch hyn bob tro ryfwch ef coffa amdanaf, oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Byddwn bawb mewn ffydd gobaith a chariad. Diolch arglwydd am yr orig yma hon. Diolch am dy bresenoldeb gyda ni. Arhosed dy bresenoldeb a'i dy bresenoldeb hyfryd gyda thweision i bob man. Yr wythnos hon ac i ganol lle bynnag y byddwn ni yn mynd, gad i ni wybod y fod ti yno eisoes. Y fod ti yno yn llenwi pob peth ac am yn llenwi nina a thras ath nerth. I wynedigeithi dy fwyn. I wasanaethu di ac i ddwy'n clod i thefengil bendigedig. Yn enw Iesu Grist y gyfynwn y cyfan. Amen. Dewch i ni ganu felly bennill olaf o'r emyn yna. 358. Felly hefo'n gilydd, gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ddiolch, lawr hon, hyd byth. Amen. Cofiwch am y paned a'r bisgit oes gwneud.